inzara zirasongora zikora kosima otation de quatre zirasongora muri rurakaho umusatsi nawo wamuzamuka wamugeririya hejuru nawo ukubita koriza la bonde levisation de quatre tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe. Kimenyetso kigira gatatu kizacerekana ko wakiriye umwuka wera nukubabarira umuntu wese wagize gute wakugiriye nugutanga imbabazi ku muntu wese wakugiriye nabi niba barakugiriye nabi nukuvuga ngo uzogenda umwaka imbabazi pikizase kadizale sani yatasika Bwana sifiwe. Amen. Twese amen. Haleluya. Tuzamura ibiganza tube nk'abapepe ya Yesu. Utakoroganye na Yesu yozamura ibiganza. Kuba koroganye nawe urumva nyine ni ibibazo. Bwana sifiwe. Imana bahese umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Niturangiza twatse umuriro mu minota bampaye. Ndasiga 3 mu minota bampaye ndasiga 3 kubera kuko ubutatu nabwo n'ubutatu bw'Imana n'Imana n'umwana n'umwuka wera kugira ngo abakristo nabo bagome ba tuzamura ibiganza du'Imana icubahiro. Haleluya. Bwana sifiwe. Ufate umujya neza nintera haleluya nyizamuye nawe yizamure nini manure nigenda gucya wijanuko nigenda ukwijanuko kuko ni kote fwa kote. Tayindi ndirimbo numva mu mutima keretse yo kuvuga ngo Yesu arakoze. Samueli wa mbere 19 umurongo wa 23. Reka nanone Pastor Noah Ntagawa adufashe gusoma aho. Samueli wa mbere 19 umurongo wa 23 kandi n'uwo murongo gusa. Sauli aherako yohereza abantu bo gufata Dawudi. Amen. Oyaje Samueli wa mbere 19 murongo wa 23 mwana wa data. Sauli ajayo Kangala Bosima. Samueli wa mbere 19 ariko waharebye neza mwana wa data. Bibiri y'ijambo ry'Imana niyo nari mfite. Nuko tangazo la mbinguni na yeme tuzamura ibiganza utele haleluya nimba ugwaye ingwara yoshogoka mu izina rya Yesu. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe.
tuyoborwe n'umwuka w'Imana, tuyoborwe n'umwuka w'Imana. Apana la kosima oda la kosima. Ndafashwe hakika ya Mungu. Amen. Zamuri ibiganza. Ndashima nyuma. Kata. Ibimenyetso bitatu byerekana ko wakiriye umwuka wera. Ni 9 ariko ndavuga bitatu. Niturangiza dukore koli endo sanga kelo itasamoko. Nukuri ku Imana yo mwijuru. Tuzamura ibiganza uterane. Iyo. Amen. Haleluya. Kigaragaza ko wakiriye umwuka wera. Ikimenyetso cyambere kizakigaragaza ko wakiriye umwuka ni urukundo. Nimbugira urukundo, ico ni ikimenyetso kigaragaza ko wakiriye umwuka wera muri wewe. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Bana sivisa. Ijambo ry'Imana Paulo yandikira Abakorinto 13 Abakorinto ba mbere utangiriraho. Hawa ngo nubwo navuga ngo indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo zose ni maoi n'ubusa. Tala busa busa hekole sabo ndafite urukundo zose n'ubusa. Nubwo nagira impano yo guhanura kamenya ibishwe, ariko tugira urukundo zose n'ubusa. Nubwo nagira kwizera gukomeye cyane, ariko tugira urukundo zose n'ubusa. Tikizase Kadizalese Yatasika katika asibundisa kota la banda osi makosi. Bwana sifiwe. Amen. Hari kudafite urukundo ngo byose ngo nizere usa n'amukuru kw'Imana. Nubwo nafata ibintu byanje byose, ubutunzi bwanje bwose, yego, kagenda kabufata kabuheza abakene, ariko ndafite urukundo ni byose n'ubusa. Amen. Nukuri. Nubwo wakwemera ugatwikwa, nubwo wakwitanga ugatwikwa, ariko ngo udafite urukundo usa zose ngo n'ubusa. usa
Bwana sifiwe. Amen. Nubwo wose wereka ukamenya ibintu biririya niriya ukazuja na sango tangata hito sangoka biliso oda mikonga kata jilebo laka ariko udafite urukundo Mikongo ya byose n'ubusa. Yeme tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Kimenyetso kigira kabiri cyakerekana kuko wakiriye umwuka wera n'uguca bugufi. Bugufi. Guca bugufi. Bugufi. Twicisha bugufi. Turi munsi y'ukuboko kw'Imana gukomeye. Gukomeye kw'Imana Kugira ngo Imana izo kugira ngo Imana yo mu ijuru izagire gute tuzamure mu gihe gikwiriye. mu gihe gikwiriye. Lelelota shika ngola kata shima tosi. Bwana sifiwe. Amen. Umwami Nebukadinezari yikubita ku mutima aravuga ngo Babuloni yaje nagise gute niyubakiye ndiyicisha bugufi ntiyamenya kuko Imana ariyo ufite kosila onda la gona hoya yiti yabirebye harimo ngo Babuloni yaje yagize gute niyubaki. Imana inavuga ngo mukivuye umugabo yagize amatekinike ajanye na to kesima otasa avuga ngo nawe ngomba kumwereka kuko ndi umugabo. Bwana sifiwe. Amen. Imwana yamimwohereza mu ishamba mari imyaka 7 arisha kinga inzara zirasongora zikora kosima otasio de 4 zirasongora muri rurakaho umusatsi nawo wamuzamuka wamugeririya hejuru nawo ukubita koriza la bonde levisa sio de 4 tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Kimenyetso kigira gatatu kizacerekana ko wakiriye umwuka wera nukubabarira umuntu wese wagize gute wakugiriye nugutanga imbabazi ku muntu wese wakugiriye nabi. Nimba barakugiriye nabi nukuvuga ngo uzogenda umwaka imbabazi kandi nimba wenda ari wowe wagutangiye ariko kandi uzogerageze kugira ngo ubashe kumwaka imbabazi kugira ngo ijuru uzabashe kwibona. Tiwonyura muri ino nzira udafite oya nukangaso teleba. Sauringo ahiga umukwe Dawudi niwe mugabo wa mbere wahize umukwe niwe mugabo wa mbere mu bagabo bose bari nimba abandi barabaza bahiga bakwe nimba barakomeje menye kuko wenda urumwuzukuru wa Sawuli akika ya Mungu cyangwa nimba uri umumama wenda nawe utazawumvikana nanyo ko menye kuko umukazana we tangazo la mbinguni. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Amen. Harangise waramuhiga waruhingwa amutera ngo icumu ngo ririrukanga ryamarija mu buhome duka samakola Aho. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ginshiri nukuvuga ngo Dawudi ngo arakwepa icumu ginjira mu buhome araba ngo hano sino hakirira yamava ngo reka ngende gwinjina yo tirama wari wonja gutarama kuko Samweli yari mu gitaramo bene caka indi cumuriro harimo ngo reka mbasha gusanga Samweli kuko Samweli yari yararundukiye mu buhanuzi arinjira neza muri ruraka warangize yamagenda ashikina yoti gutaramana ngo na Samweli ngo mamare gutaramana nukuvuga ngo Sawuli amenya kuko Dawudi yahungiye inayoti irama atuma abasirikari ba mbere ngo bashike barerekwa batangira lekanga ko lodasika barusuzwa muri ruraka hatuma bakabiri nabo basanga la kosi makota kila monde za la kosi nabo barafatwa muri ruraka hatuma bagatatu sanga kele elonga sangulato ngesele obanda sakia shika la bonde levis nabo barishike barafatwa haraba ngo reka bana abantu tala waragenda gwashiki wagituruka ku marembo hari yamatangira kuzuzwa yamaja mu lekasi
lesomerege yama yinjira mu muriro w'igitaramo arinjira haja kugeraho Samweli na Dawudi bari askera yuzuye umwuka w'Imana atangira guhanura haravuga ngo ese Sawuli nawe yagize gute yabaye umuhanuzi byagenze gute ni gute byagenze inayotiramu kuvuga ngo n'ibyatsi byari inayotiramu zose byari bifashwe ibiti byari bifashwe kuja ku giti gutya umwuka ibyatsi umwuka winjira kosima umwuka mwideko Bwana sifiwe kuvuga ngo busura umwuka w'Imana ibintu birakomera beno nukuvuga ngo tuyobogwe n'umwuka w'Imana nibwo tutazakora ibyo kamere irarikira tuyobogwe n'umwuka aho tuje hose umwuka tuyobogwe n'umwuka gusa tuyobogwe n'umwuka nitwinjira mu nzu tuyobogwe n'umwuka nitwinjira muri quartier umwuka muri bise umwuka kuri moto umwuka kwigari umwuka kanga loba bakira ijambo ry'Imana hari iminota 3 wavuze usiga amen Yesu Kristo urakiranuka mujuvuka amen uri ibyiringiro by'abakwiringiye uri umutware utwara abatware Yes, imazwe Hallelujah! Bwana asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ngwino kwisoko ngari nziza nimuririmbe nawe Chabugufi wamutiriwe Zakuirenge zumukiza Wino kwisoko Yesu mwami tenda kazi Roho Mtakatifu wamutiriwe Zakuirenge zumukiza uducurangiraga kunga keza ko guhudumia bena kari mu mwuka ntudushandabure cyane kandi ntuwamuturekura cyane tujane neza mu mbaraga z'Imana hanyuma namwe mutekereze ku mbaraga z'Umwami Yesu hari itangazo rikuru cyane Yesu aracakora cyane haleluya izo ngibyo mushobora kutazumva cyane ariko nabizi ko hari ababyumvise wahaguruka babishobora tekereza ubwiza bw'Imana n'imbaraga zayo kuntu Imana idasanzwe munsi ku wundi shanga papa byagenze gute Tima koraho twumve nimba biva Dio imbaraga zawe Uwiteka Mana yanje zitumye nongera kuvoma kw'iriba ry'amashimwe Hallelujah.
ry'amashimwe zitumye nongera zitumye nongera kuvoma iriba ry'amashimwe zitumye nongera zitumye nongera kuvoma iriba ry'amashimwe aragasawa imbaraga zawe Imana we Uwiteka Mana
uhindure urutoki yewe ntugume ku nani gusa sauce tomate yonyine itagira inane ucanga ibirungo ngaha comeka twakira batega wihute kandi Yesu Kristo. Aho warugiye kuvuga. Nenge gusenga. Yesu ahimbazwe. Amen. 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 Ube nk'abasubira inyuma intambwe zinshi. Faustin nawe naza koreho. Hallelujah. Kandi Imana iguheze umugisha. Faustin we. Umugabo yazamuye urwego rw'imicurangire. Tandoze. Imana kugire neza. Banguka. Ai mapendezi ya dunia. Hallelujah. Mana yukuri. Bana sifiwe sana. Amen. Tuye gusubira gukoraho Umwanya muto. Okay. Ego. Turenze iminota 10. Oya ye ni myinshi. Kandi ni 3 mugezera kuri 3. Tuye twegerezanye twese. Bana sifiwe sana. Twegereza n'abavugabutumwa bacu uyu munsi. Faustin we kuri ati ndegera witonze. Comeka. Sawa. Wihute ihute twatsi.
murakoze Imana ibahe umugisha murakoze cyane mama Konsore senga Uwiteka Imana nyirimbaraga hari izina rikomeye risumba amazina yose umwami wanesheje isi imbaraga zawe ziri hejuru y'amajuru wera we ninde umeze nkawe murengezi